Laithangzak thalo kaisa incident kotorangmani norok jotona jeng sawi khna rekha tin goria kami tone khoroksa buri ropo siri jomatia alkachalabai wrong number hamsagi logi bosajak Josoda Rani jomatia no 28 October salmari nokni angkor thamni 1 week eba hati barsa kahai kemai tongui kya but aboni 1 weeks yaklono buma ropo siri jomatia bai bosajak Josoda Rani jomatia no rezebe tule yakong yak khasa kati kopungsak manka dombor timawo o man kati manerok engka dombor timawo arom na thane kamini lukurok abo bilaini wana ma singsa te kirima singsa angsuka norok joti tini laithangja part 1 video tabuko nugia eba saime ko hengke pulani part 1 video sekang nai o part 2 video naki pula to last episode kamke buji manai link description o rijak oke phajin ke tabu part 2 ni main kok sengla sibone eba salasinai Laithani salo tin goria kamini khongsa nukuni hamsik roposiri jomatiate bosasik Josoda Rani jomatiano dombor timao mangkathi manma nuki tabuk lukrok belane wana lajak bumati bosasino sabo botarka a botarnai biani jotoni khawno ati wansule tongka Piaba nokni busai jukol kisur jomatiale sai tongo bini hik agini simi khoroksa chela katalbai wrong number kok se hamsulai tongo a bage o wrong number kok sane chelano ani bihikte bosasino botharu ang kamge sini tong hinsaka roposiri jomatiani busai jukol kisur jomatia te bini hik roposiri jomatia bos chelabai agini simi wrong number hamsigi tonglai chalai a chela sabo henkai tabuksuk jorate bijoy jomatiani mung angkhri phagya plus futurobo Manka a bijoy jomatini norok display kamge nuki mankana abono o bijoy jomatia hinmani tabuk je thjene nukuni bosai jukol kisur jomatia a bijoy jomatia no doubt khaima bai police no joto kok khuluge sarka bini hekte bosajno bijoy jomatia no sasamai tona hentrangi botharu aba haki saurika jukol kisur jomatia Piaba aro kaisa kok kamge khnade bijoy jomatia mungi je kok sil jajak tomani a kamyo dujana bijoy jomatia tongu tabu khorni ni bisingo bo bijoy jomatia angka arbo lukro confuse haipono khorni bijoy jomatia ni bisingo kebangkuk lukuno display nuki tomani a khoroksa bijoy jomatia no mang tabung ya se surlakya abono o chla bijoy jomatia bono botharu nei a bagi laithane salo police rok o chla bijoy jomatia no romnani aba kok sina bagi bijoy jomatia ni nukungu thampro a jora police rok nukha bijoy jomatia te bini hik nogo kare nok ya kare kharla jak jepru dumbor timao khorni burni mangkathi manka a salni simino borok kriya bijoy jomateni abu kahai khare hojak tomani tomungrok nukai police plus kamini lukorok tebo doubt khaikya bijoy jomatia te bini bihigno miloi a theinai buma ruposiri jomatia te bosajak Josoda Rani jomatino boi botharkana jodi mungsajak hamya khalaimas karike tangki nok ya kare bihig bosai kharlanya nangkhana lokoni khau tebo wansum kotor wansula jak tabu te jepru bijoy jomatia manchako apru bijoy jomatia police rokno tama sano eba police rok tam khanyo a bisni kok jeng sawi manke norno next video jaka full episode sawi bujirnai a bagi sikra library channel lo subscribe and video no share kale loki tongdi abo ka bisni update kamke mani tona bagi okay phading ka tesa chini video ni main topic wa jeng hinke pulan sima asuk jora kamke khane sawi manka laithane salo dombor timawa buma ruposiri jomatia bosajak Josoda Rani jomatia mangkathi manma holo bosai jukol kisur jomatia khoroksa bijoy jomatia no ya shesurka abono ani hekte sajano botharu hne but bosuk kobai proof kariko tabubo and ruposiri jomatia ni bosai jukol kisur jomatia kok samabai plus kamini loko kok sama khane chini bakhau kebama wansung phakya o incident angmano tei eba buma bosase bahake ekloki a sa samai tone chela bijoy jomatia bai bothar jaka abono tei jeng je wansuma kok norno sawi khnarona manekichin bukhani kok aro kamke khnadi point number 1 ruposiri jomatia agi pulan simi bosai jukol kisur jomatia no khogete khorsa chela katal bijoy jomatia bai kok sai hamchlai tongu a bagi ruposiri jomatia te bijoy jomatia salcha malanya kok rilaima bai lai thangjak 28 October salmari bosajak Josoda Rani jomatia no logitei nokni angkor thanglakya mane buma bai bosajak lai thangjak 28 October salmari nokni angkor thangka bijoy jomatia toma jaga abo hatya ya koleke buma te bosajak a sa samai toma chela bijoy jomatia toma jaga thangai borok hori maichai tholai tongkhana apurono bijoy jomatia o buma bai tongichai ya kolo bini bosajak Josoda Rani jomatia ni logi rompre somber khalakena a jora buma ruposiri jomatia nuki kokbangi walaima jorakhe bijoy jomatia joli jagai khorok neino yak tise boi botharkana abongka chini wansuma but kubuitama tataltamo tabuk bijoy jomatia manjakhe joto saimanjanai next video jaka a kokrok sajinai tei tabni jora tamongka sachi malia sikla sikli roni sai kaje rok mangse sa samai tongui chalayo kharlayo hne khanabu khorok sabe hamjagi kaje go hngai a khorok sabe nokong khawi tongmai diba kaje paisuru tamni bihya lopsa tonglanya nang ekdom chaya oraja
aboni gobang jeng asuk kok sana thangya tangi hingai khasia ringya bornole jesepano sari ringya no tongnai boni bihik boni bosaibe hamsala tona chanaki misti moto kaje tejaglai toma nukjaksu mane abo paksa faltu born kono samasi so anitra baitolde mnaisong o incident ungmanati lukorok tamo salai tongkha aboni kisa porwi jeng saiman laina abake chini lai thangsa parwan video jagani kaisa kani comment naileni ten norbo comment ke sadi o buma bai bosajak eglogi puthar jamani no tui nung tamo sanamusung jate next video jaga jengnin comment no bo porwi manabagi khoroksa buku kobita jomatia saka bo burini se chaya bole aro ang boni para gana no tongo bosai bosa kahamani tongi shude wrong number kok sai tongo bosana logi tlamani chalia abake saka bukuk je kobita jomatia mane bini kongni meaning engka nogo bosa tongo te tanggile kajek pasude wrong number kok sai abake direct dong te logio bini bosana tlangai abake botharmani chalia ni saka abahatia next takuk taison saka nijini bosai beno kaham kereng tongmanya de kojun celanang kaham hamya nukung khaise tongo hinkai te kojun chela nangba tabu bini dartinya bini bosa sego thyo abake takuk taison bahano saka next takuk sorop jomatia saka nijini tomung hamya bese pap nangu bomani tomung hamya engei bosajak ma thijaka belaino kharima sesa abake saka takuk sorop jomati next comment nuka tomung sene bakse abahai engmasu bomano se jolu angne bosai tongei te bahya alkasalabai thangman abake joli saka o takuk next comment nuka tiprajak bukungni bosaka bosale temani kapia kono onya hakiche koksai tongo mane khai bini bosai tangai bhek thekya bosajak thekya tangai mokolmukti thopsap kalai hani saka o bukukjak abahaita chini last comment ingkha bosaka buma chaya khalamane bagise bosajak saste mana nangjaka a wakokro wansoi nakhe abahano oro bosajani to kono chaya kare buma se wrong number alkasala koksapano oro bosajani tam sayang khaba tabo o charaini bagi wansugui nakhengke belaino kharima sesa nijini buma ama hanai asuk logi baksa rothari thamone che a buma bai baksano tini amrike thaina nangjaka tamo hamya khaima tongkhana biniba so ani dara baitolte munasong tabun bai video asuk jorona malepine norbe next video jaga katal update to boy malepine norbe henke norla abon titam sanamusong comment ke sadi jate next video jaga jengbo nini comment pore manate hambai